Assalamu alaikum, keén asó onora? Alhamdulillah, añíyo bála así. Ehón fura duniyair mazé Arob dec óde ín US or eén keéne gulam ói gilgói, zeén niki Iranoré Arob decóttu ekéla banai félaiyé USA. Tói yían dekónor fore fura duniyair musúlman ókkolé úde duc dedde haré Arob dec ókkolóre, Saudi Arabiya, Kuwait, UAE, Katar, Behrin, iínoré duc dedde. Arob dec tóonor fore USA ye keéne Iranoré etó zulúm gorí farer hoiyóre. USA de Israile Iranoré kiyólla deéi nofaré dé, é hotá yían zodi añáráttu zainto mone hoódde óile, añáráttu yíantu 47 bosór fissá zaa foribóu. Zeén niki yíantu óitto 3 bosór age, yáni 1953 or mazé USA de Britain loi miliyóre óhonor zobanar zeggúa Prime Minister hoiyé Iranor mazé Mohammad Musadek, ibáre hamottú félai di félaiyé. Amerikar zeggúa intelligence asé, CIA, yáni Central Intelligence Agency, ibár modot loiyóre. Tói yárfore Iranor mazé zeggúa raza buwá garail, íba US or torfóttu buwá garail de. USA ye zeilla hoó, éilla mane de éilla uggúa raza buwá garail. Zar nam óilde ki Mohammad Reza Shah Pahlavi. Ibá US or hotár baára ek kañí óddo muúntu namaittó. Fisé yó namaittó, age yó namaittó. USA zeilla hoó, éilla fúinto. Zeén niki ehón Saudi Arabiya, UAE, Katar, Kuwait, Behrin, Jordan, oinno oinno ze hodún Arob dec asé, íine US or muúntu gulam boni giyói. É zobanar mazé Iranor mazé zeggúa raza dil, íbayó Iranoré gulam banai félail. Tói ze súlor mazé Mohammad Reza Shah Pahlavi, ibáye Iranor mazé nuwa raza uçónor fore maiyafuain ókkolóre bereijja, maiyafuain ókkolóre hóraf ham gorá, hár ekkán burai toiyar gorá cúru goijjé. É súlor mazé yaggúar zekkán adot asé, yíanoré decóitta maincé fosón nogorér. Yíanor ekkán cóñço mikká example onoráre aññí di. Zeén niki añárár ze hodún Rohingya manúic accíl, Rohingya maiyafuain accíl, ítara ze súlor mazé Bormár mazé accíl, é súlat tará kintu ham nogoittó. Morotfuainde amodoni goittó, maiyafuainde góror hamoré sóilto. Ze súlor mazé kempór mazé añára aigí giyói, yárfore ki maiyafuainde ham gorá cúru goijjé. Ziyánoré dekíyoré oinno oinno ze hodún koumor manúic asé, adot íinoré ar fosón nogorér. Yíaiyó Mohammad Reza Shah Pahlavi ze súlor mazé Iranor mazé foóñiccé, razar hamor mazé tíyaiyé, é súlor mazé zettót maiyafuaindóre bodda bodda mouka, maiyafuaindóre hóraf rasta ókkol dahá cúru dóijje, é súlor mazé Iranor ze hodún pablik asé, decóitta manúic asé, íbaré naforot gorá cúru gorí di félaiyé. Ítarar dilor mazé ói giyói dé ki, Mohammad Reza Shah Pahlavi ibáye añárar decóre dóngco goríbou, añárar decóre Western country, Europe country r dikká bereijja banai félaibóu. Tói akéri yágguar hókumot 1953 ottú 1979 foijjonto accíl, yáni 26 bosór foijjonto yággua Iranor mazé hókumot goijjíl. Tói ze súlor mazé yágguaye eilla hárkot gorá cúru goijjé, Islamik kanun motafek nosolér, é súlor mazé pabilikottú ar uggúa maincór uzu diyan giyé, cíbar nam óilde ki Ayatollah Ruhullah Khomeini. Zennúaye Iranoré Western culture ottú ekkumattat Islamik culture or mazé liyainné de yá. Yággua Irakor mazé táiyoré, oinno oinno zagar mazé táiyoré, decóttu dái dáiyoré, hár ekkán zagar mazé zai zaiyoré, yágguaye Iranor ze hodún manúic asé, íinoré bírai félaiyé. Bírai félaonor fore Iranor mazé zedúkkun manúic asé, édukkúnor bútore 93 percent maincé yágguaré mahábbot gorá cúru goijjé. Tóile yágguar meénnot loiyoré yián dahá zadde Reza Shah Pahlavir ham zaibói. Tói ze súlor mazé éilla ham zaibói de yían yágguar díyanor mazé aiccé, yágguaye 1979 mazé Amerikár mazé visit goríbolla bóliyoré giyé. Hálaké visit goríbolla bóliyoré giyé dé noó, yágguaye buzí faredde yágguar ham zaibói, bólke yágguar zanor uore kotól ait fare. Ar uggúa raza tíyaibóu é sular mazé. Tói ze hotár é halót óiye, íbayó giyói é sular mazé Ayatollah Ruhullah Ali Khomeini zennúa hoiyé, íba razar toktór mazé tíyai giyói. Tói ze sular mazé Ruhullah Imam Khomeini hókumotót tíyaiyé, tóile é sular mazé yággua éto bosór hókumot gorí nofaré, acánok yágguar moot ói giyói. Tói ze sular mazé moot óiye, é sular mazé yágguar zonazar mazé 1 kuthír túare bicí manúic óiye hoódde. Tói tarfore riya, yággua ze sular mazé intekal óiye, yágguar zagar mazé haré tíya geráiye, Ayatollah Ali Khomeiniré tíya geráiye. Geldo 28 February 2026 or mazé zennúa cóhid óiye énnúa. Tóile yá dui revolution ónor fore Amerikár zekkán gulami asé, yíanottú Iran neeli giyói, but US or dilor mazé hotá yían tái giyói. Iran ódde oinno oinno Arob ze hodún dec asé, ínor díkka US or gulam accíl. É hotá yían US or dilor mazé aijjó tái giyói de yá. Tói ze sulor mazé Ayatollah Ali Khamenei hókumotor mazé tíaiyé, é sular mazé yággua hókumote taánor fore tinnán bodda ham goijjé. Zeén niki faáñs thikiya eggúa niukuliyar banaibálla bóliyoré saiyé. Ziyánor zoriya Yuruf, western country inor nozor hóraf nozor óigiyoi. Dui lombóror mazé yággua proxy group ókkol neelaiyé. Proxy group mani Hamas, Hizbullah, Houthis, eilla eilla ze hodún militant hátiyaror group asé, íin neelaiyé. Tói eilla eilla ze hodún ziníc neelaiyé, íin loiyóre USA adde Israelottú matá dóri giyói. Kiyá, Iran fiucaror mazé zodi niukuliyar banai faredde óile, ehón USA adde Israele Arob decór mazé ze hodún hókumot gorér íin ar gorí nofaribóu bóli tarár dilor mazé ekkán ferecani zomi giyói. Tói yían túlotiyóre Iranoré tole félaibálla bóliyoré Israel adde USA kucíc gorédde íin boóut deri ór. Tói akír éngoitte éngoitte USA adde Iranor ferecani baitté baitté eddúrot foijjonto foóñiccái diya. US ottú ek lombór matá dóri giyói de Iranor uore kiyólla hoilé, Iran hoóde yían US or gulam accíl ek zobanat. But Ayatollah Ali Khamenei adde Ruhullah Imam Khomeini, itará duizonor zoriya Iran hoóde yían US or átottú neeli giyói. Éeloti US ar Iranor mazé góli nofaré, hókumot gorí nofarér, ére théng di nofarér. Yían túloti Iranollá bóliyoré US ottú adde Israelottú matá dóri giyói diya. Tóile ze hodún Arob dec asé, íin ódde US or tole táigiyói, US or gulamot táigiyói. Étolla toó Donald Trump adde, Donald Trump or hókumote ki hoitó sar, egos egos hókumot bodolibar hotá hoitó sar. Kiyá, hókumot zodi bodoli faredde óile, ítarar fokké ola hókumot zodi dedde óile, Iranoré ammattá nizor gulam banai faribóu bóliyoré tarár diyanor mazé aiccé diya. Tói zobana íbar lótiyoré Saudi Arabia, Kuwait, Qatar íinor mazé US or bases boni giyói, militerir gáñthi boni giyói, US or kontrol ói giyói dec íinor mazé. Tói Iran zettót ekéla ói giyói, Iranoré mailleyó dec iíne hoói faredde, etek gorí nofarér, becor mazé hoói faredde. Tói yíanor zoriyate dec duniyair maincé ki hoór, Arob dec, fuñda dec. Iranoré engorí maredde ódde taráttu lou nofurer hoiyóre, taráre becá-becí criticize ín-ca gorér. Tói é lotíyoré Iranor fisé US laiggé dé aijjó foijjonto asé dé yá. Tóile yá onorá decide goró, Iranor zekkán hálot óiye yíanor mazé Arob decór golti né náki historyr golti dé. Video ibá part 1 óibo, Allaye zodi óiyete basai raádde óile next partor mazé ammá añára házir óiyum. Assalamu alaikum.